sabuk di siko liak kah? Perasaan patang ado nampak sabuk di siko doh. Dicaliak ka ateh batang jambu doh. Di bawah sabuk. Buahnyo ndak ado lai doh. Ko den lah yakin ko ngah si Dinda karajo mah. Eh, manga ni. Ngah si Risa ko ka bakatai-katai je lego ha. Ko sabuk se tingga ko mah buahnyo, buahnyo mah ndak ado karambia agak ciek dalam ko doh. Manyo, manyo. Tu manga lah ka batanyo ka den. Mah Dinda adiak ni deh nye. Tadi sabuk nak batanyo, kini Dinda batanyo ka den deh. Ande nak tantu di den Risa ateh rumah den mungkin ha. Ngalabuk-ngalabuk ni elok-elok lah nyapu ni ha. Yo ha, ado sapu, ado sapu, ado sapu. Ha, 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 ha. Lalabu jo incek patai, nak dimakan urang sawah lunto, sanang bana hati marapulai. Baliak siko lalok baduo. Din! Kania lo. Ah, deh. Kania lo, cek den. Mari. Wah, Cang. Nia lo. Mari. Nih, adiak sayang ni tu ah. Tu ah. Ndak tahu karajo nyo doh, ndak tahu karajo nyo doh. Caliak karambia ndak ado isinyo doh. Sabuk se tingga di siko ah. Kania lalu. Alun je nak jalan mari lah, Din. Yo. Main panjang sudah dulu. Ma karambia den buahnyo, Din? Baa kok sabuk se tingga karambia den ko? Ado urang cari tang. Tapi ndak ado doh. Lalu nyo tu kekah je. Jan ado baa tu kan lai sarok se tingga tu. Baa kok ndak mangaba ka den, Din? Lai ka den kaba, tadi sudah manyanyi tu ka den kaba kamari Dina, tapi dia tolong dulu main bola. Macam masyarakat kalian baduo lai. Lah sakik talingo den nak mandanga ha. Ko ciek si Dinda ko. Yo. Carilah karajo kalua ni nah. Yo, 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 aku nak cari. Pandak ka ilia ka mudiak, ka ateh ka bareh. Cagak di muko kaco, kaco-kaco se. Cak bisa bakaco tu dapek pitih. Yo, tiok hari nangih, tiok hari nangih. Ah, ko ciek. Abuak deh. Padusi ko. Iyolah. Nah, cari kan paralu kan bausaho dah tu, buliah-buliah tarimo. Tahu dua dah tu. Jauah je lah nah. Oh, ini pesan. Bang, kecek wak pai. Udah itu ku taruih. Ko ciek. Iko karajo baru ah. Perasaan Biak sampai lo ka sawah ujuang ni mangecek tu suaro tadanga dek urang. Perasaan den mangaduan den ni mah kok den akan berang ni. Lah sakik kapalo den. Duo kali aja basiarak kalian baduo. Main lah surang lai. Eh, yo banyak buruang mah. Ceh! Alah nah, tingga duit den, gai. Eh, ku kanai mareh lah. Ceh! Ma, sampai rami-rami nyo ki makan. Jan abih. Alah buruang. Pawai nyo pai makan padi kin. Rombongan. Iyo. Nuni nang siko lai. Buliah rimbek angko nah. Bajelo-jelo malah kau pandang, bia den ambiak jalin katujuan. Baibo-ibo malah badan, nan di kampuang sagalo tido. Galak ang nah. Eh, usia ang galak. Semua binatang. Dalam usia tu ah. Awak ibo dah ndak ah. Makan dah tiok hari. Lalok makan, lalok makan. Itu dah karajo ang jawek. Kadang nak gadang. Kan banyak nah pikiran tu. Ah, lai ndak tu buruang lai tu. Tapai nah. Yo kok tibo nah nyo ka bara nah kabih die. Nah, ndak nyampai kin. Tambilang tanti batanti, tantilang tanti batanti. Anang gariang-gariang. Sang jeng gariang-gariang ah. Lagi-lagi nyanyi nah. Balagu dengan giriang, Cang. Ayang mana nah? Dia lah nang uruh. Mangang nang manong, semua jawi. Posu sanang. Alameh tu jawi, Cang. Agih jawi tu nasi ya. Rumpuk, geng. Kan banyak tu. Bang, duit ciek. Mangang ni karambia ndak babuah tu ni. Ndak ado ni karambia. Tu nak ni karambia ang mo tu ni. Ko duduak batang karambia ang mo ni. Ai lah pakak. Banyak nah, apo, padi, buruang sawah mak ni, ah. Kadia lah, sakinyo mo nah. Tando ang ndak ado, ang sakik ang mo nah. Tu nyo lalai di buruang, apo ang tu. Kalua lah basakik, ah, nyo kalua nah. Andak ka tibo-tibo buruang nah tu. Tiok bulan basakik tu tumah lah, Jang. Ah, siap ganti basakik lah ka buruang tu. Nyo kan nak iduik lah dia. Cang sia nak iduik siko ka. Iyo, nyo rami-rami nyo kie, nyo buang ku gai, andong gai. Dia lah, ya dah. Alun lahia tu, buruang tu lah ado nah. Buruang tu nan manggadang nah. Ndak ado buruang tu ndak gadang, ndak ka iduik ah tu. Tu manga buruang lah nan bahas. Ndak ado kikian pai buruang tu. Buruang-buruang padi lah padi ang, padi, padi amak ang lah barungok. Jukan takadang pai si rang tu, amak ang tu. Lukiak ang mah. Ma lai. Ma dia tu. Pai nan ciek. Lek. Ha? Ang gagek lah jalan ang mah. Yang samo lah, Den. Laki ko bang gagek, Jul. Ndak kaitu nah gagek ang deh. Tu manga kamari, den dari siko sabanta mah, mangajuk buruang tu ah. Tu ambo den duduak kamari liak. Tu pindah-pindah pek duduak sawak namo nah. Den kan ndak ado mambawa tu. Ah, nuri den nah. Tapi den kicek kan tadi, pai den ciek liak den. Tu ambo den kamari liak. Yo piang kicek tadi. Padiang abih di buruang. Tu ka den asuik mampu eh. Lah sudah den kajuk lek, den alau. Ang icek lah tadi ya. Eh, andeh nak dunang batu diang deh. Lah sudah den alau ya. Nak kamari den duduak deh kah? Tu ngak ke kekusan yang kah? Pindah dari ni, pindah sang kamari nya. Wong aleh. Hei. Ang nak mada, ang tadi deh. Tu ka ma lai? Sini pek duduak, Yang. Pai, Cik. Deh, ndak juo dapek deh. Tu a nan ka den agiah beko ka anak urang tu deh. Ah, iyo. Ndak dapek lauak. Ah, den suruah lah anak urang tu pai mambali goreng, kok alah kalua tu beko dak. Sa! Oh, Sa! Sudah aja magiah makan ayam neh. Yo lah kambang ayam neh. Sa! Baru. Sa! Yo! Eh, Sa, ni tak tolong ciek ah. Tak tolong ah. Kawan ni ka rumah, Sa. Tu lah ni cari lauak tadi di kubang deh, ha. Ndak ado lauak isi lai deh. Tu? Balian goreng ciek, ako alah nan ado di lua tu. Ako nagih pitih ga. Ha, minta bali goreng ka den, Maria. Pandai ko, ha. Lah, tak tolong ni deh. Lah, capek, Sa. Beko ari sanjo ari lah, kawan ni ka tibo. Deh. Mai den tadi, ga den banyak karajo kini. Den! Eh, apo lah onda nan tabalik? Hah? Kok banyak putiak pauah ko? Putiak pauah. Hah. Kan coklat ni. Eh, Den, ang pai balian goreng ciek lah. Ah, bah. Ang tolong pai balian goreng ciek lah, kalau lapau etek sabarang tu. Beko kok ado baliak pitih ang agiah sajo Den deh. Banyak tahu, Den. Yo, tahu. Nan isi ya. Mambali goreng, den sataruh. Mambali goreng, mambali goreng, den sataruh. Mamakan den ndak babagiah den dah. Lado-lado dak tingga den. Mambali goreng kancang. Makan den indak, sandao tu den malabiah. Apo salah den ai, adiak kanduang, balupokan cinto nan lah tajago. Lek. Ha? Bilo ka masak tu badak tu, Niang? Badak tu? Ya. Nanti bini ang kanduang sakali lai masak nah. Iyo lah. Yo, Yang, nanti ado cubo, Yang. Badak si badak urang alah itu ang tantun. Eh, di banda tumbuah mah. Tu di banda, icen andiang punyo dah. Itu kan milik umum lah, bro. Umum, iyo. Kito ndak sertifikat dengan kau. Di bawah cahayo bulan, tabayang adiak pautan ati. Hei, labiah panjang. Ana kadiang yang. Samuan panjul lah. Mokok den, den nan bao satu, Sat. Jan samo-samo den jinyo lai. Den bali goreng, ding. Ah, oh, Ji, nyak lu. Elok lah. Tapi goreng uni ni, goreng sini, uni ni. Goreng uni ah. Iyo. Jadi kan lagu ang nah. Goreng bali tu uni. Kan jadi dia tu, aduh, angek dia. Iyo, angek. Dia bali, dia baru dia bali. Jadi apo Padang siak? Jo. Ya. Di Padang siang. Acara? Kok mangacara dia lah? Dia pemar. Dia karajo ya, dak? Hah? Karajo. Dak pai karajo. Dak tahu ni. Dah, numpang, Cek. Eh, sia dah. Ni, buang pai. Pilik bana cik tu nah, eh, sampai kurang ko den. Wah, bungo lah gaek-gaek sorang-sorang. Goreng tu ang bali. Goreng tu ni den. Lah cubo ni. Iko. Ado kutu den cubo cik. Goreng angek tu, dah angek bana tu ha. Iyo, angek. Angek, angek dah. Dia ko goreng lamak bana mah. Iyo, kurang tahu je berontak den. Jan makan lai. Incang cubo makan tu awak siko tu. Ang Padang nan siak dak? Kamar. Ya. Ya. Apa ya? Lah lempar siak. Hai. Taruh mana tu? Kicok lah. Kicok lu. Ya, cak cubo lu. Ya. Ni goreng, deh. Tu cik ni labiah duo ni, lain labiah ni. Cubo lah. Ui, aku lamak ah. Makan lah. Lai, raso garam. Ambo baju dah cik ni. Kat kurang apa itu? Salapan lah. Salapan ang bungkus, kaki ang sapatu. Wah, kalau batu dah, dah, ais tu, dah, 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 sepatu baru dah balik dah. Ah, maaf, pakai itu tu. Iyo. Hai, raso garam. Amak, eh. Basah muncuang angek nah, den. Oke. Neng! Kawan neng tibo, Neng! Baga! Kak. Deh, sembarang samo-samo ba ado kawan den jo guguk ga. Nyo gak gadang dari tu stak lain nah. Ma goreng ni nyo? Panek den ni, den suruah se Dinda tadi lah. Deh, andeh yo bana, yo payah bana den mintak tolong mah. Nyo lain ameh tadi lah, pai nyo tadi nah. Capek lah, beko tibo kawan den beko lah. Yo, santa lah. Wah, yo panek. Ma goreng tadi, gaso? Tu lah, ni baa kok lamo bana dah ni. Tadi lah nan suruah capek ngecen Fedin tu dah ni. Deh, ko kawan den lah ka tibo. Ka tibo, ka tibo, ndak ado tibo-tibo ampek dari tadi lah. Yo lah, tersesat lo nyo mungkin ko mah. Deh, bah, kakak lai ko, ha? Beko, beko lah. Cak telepon Indah dulu lah. Ndak ado pulsa dah. Deh, ndak kayo ko dah sah. Wak pai cari nyo kalua dulu lah. Lah, ndak kayo nunggu-nunggu inyo dah ko lah. Lah. Dulu, dulu. Nyak tu ka dalam dulu lah. Sok pintu kali. Nah. Di mana den sik macam garah-garah den sik pada-pada sik. Pasti. Ah, lepas tu yang Dah pernah dia satu maduang. Ya, dah jalan namuan nah. Dah jalan namuan. Eh, dah tak ganti mata dah aku dah. Bagi sajo, wow. Ka Padang. Bisiak. Kayak sepatu den tu, ah. Eh, pantang. Bisiak, ambo aia dak rumah lain, dak? Awak bali jalan se dak? Iyo, tak ado bisiak. Ambo kopi sabuang apo, sabuang apo deh. Yo, lamak goyang. Sirup marjam dak? Den pulang tadi deh. Iyo. Lamak goyang, den. Gak pukua 8 bisiak ko dah. Satangah 8. Satangah 8, 8.30 deh lah, ancak pas bana deh lalok. Ah, siapo nyo siak nah? Den jago. Ah, jago nyo pagi siak. Samo deh siak yo. Jadi lah pasti nah. Yo. Kama lai? Ndak ado masuak kambiang tu. Jan mandi deh. Ado deh, yo ka pacaliak apo deh nanti. Kan nanti ni kawan-kawannyo lu. Oke, oke. Ah, ini orang kan. Ah, dapur rumah ko. Yo, yo. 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 Tu sa nan ka datang tu sa, jan sudah jo Dinda tu, bali-bali nan ka disuruah. Eh, ndak nan ka datang, nan ka datang, dan ni nan kini jan bikin nan ka datang, ni kudian tu pikian sudah. Eh, anu dah. Jawek jo lah nah. Ni mangatai-ngatai kah, samo ni jo amak ni mah. Amak den amak kau lah dah. Tapi dulu ni bamak. Dia banyak kecek mah. Nah, tadi Dinda tu. Cari se lah Dinda ko lah. Kok siko ari sia rancak ari ka Padang. Tu baru lama saya. Bau di kalian ni satu. Cium ado kalian. Tacicik-cicik je. Goreng ni mah. Kayak kami. Pakalek mo. Ni mungkin lah. Nah, aduh dah ni. Kau dah lamo makan goreng, aja lah moncan ya. Kalek, kalek. Jangan ngicik aja lah, dah panjang, panjang, panjang. Ndak, den, nyerah, kalek bau kan. Den duo buah ciek makannyo. Jangan ngicik aja kalian lah, samo kalian sadala mah. Aja, den. Dah, pukua 8 sudah turun sudah ka rumah dah, semua ya. Dah padang ai, jangan lai. Tu lah kanai alua dek kalek mo nah. Aluanyo ang. Atu Dinda tu nianyo ado nagiah dulu, Den. Pulang yo, pai kamari. Yo. Marabiak saketek tu karajo marabiak. Bakarajo tu jo muncuang, ndak jo tangan, ndak jo muncuang doh. Tabaliak dong ngicek dek nyo. Kalau muncuang, cak, kalian nasi saya lain. Iyo. Muncuang. Iko ebo nyo, iko ebo ndak ado nan tantu ciek alah kalian duo dah. Iko iyo lah. Oh, saketek marabiak, saketek marabiak. Iko iyo lo, dak unik sorang ko ibarat tu lo, muncuang deh, elok lo. Bagaimana adik duo-duo, lah adik. Nah, anu kan. Ah. Action. Action. Tak tolong ah. Eh, kawan ni ka kamari, Isa tu lah dicari lawik di tadi, apo tu, di tandeh tu, anak tu nak ikut tandeh sih. Anu, mau, Am? Bang. Eh, kawan ni kan ka kamari beko, dak tu lah dicari lawik di tandeh tu, ikut tandeh lo liak. Lah, lewat. Neng! Kawan dah tibo, Neng! Baga! Kak! Deh, sembarang. Batik lupokan cinto nan lah tajago. Jauah nan tabantang. Lah, lah, ambiak nyo, Cek. Malai. Samo apo gigi dia, Dek? Apo yang? Lombek. Action. Jangan bosan, tonton terus Palucu. Galak terus. Selesai.